jest statek wzorowany na dawnych szkutach. Dawniej takie statki pływały po Wiśle, tylko były jeszcze większe, dwa razy większe. My mamy tutaj 20 metrów długości, a dawne szkuty były, miały nawet 40 metrów długości i 7-8 metrów szerokości. My mamy obecnie 5. To były smoki, po prostu jak wiry. I one faktycznie transportowały towar dół do Gdańska. Na tym się zbudowała potęga Polski. To zresztą doprowadziło później do zniszczenia, no bo tak tyle różnych historii było w Polsce, że materia na tych latyfundiach, z których zboże transportowała do Gdańska, na tyle się wzmocniła, że później po prostu spory i właśnie zniszczyły nasz kraj po prostu. Dużo rzeczy miało podstawy finansowe, ale podstawą finansową naszego państwa, które się tworzyło przez 300 lat, naprawdę wyciście żyło, to była właśnie Wisła na Szczytę. Królowa Polski Rzeki. Do 100 ton zboża do Gdańska można było składać na Puszki. I faktycznie, gdybyśmy wpłynęli 400 lat temu, to zapewne, no może nie o tej porze roku, ale generalnie do Gdańska rocznie schodziło około 2000 takich szkód. Czyli codziennie można było zobaczyć po kilkanaście takich jednostek płynących, sobie sunących w dół Wisły wolno spławę. Tak, te tiry, z tym, że nie miały silników, także w dół szli za pomocą siły rzeki, nigdy nie na żaglach, a w górę z kolei albo na żaglu, my tu też mamy żagiel taki 40-metrowy, oni mieli 200 metrów kwadratowych żagla, i albo na żaglu, a jak nie było wiatru, to brali to na powrozy i wzdłuż Wisły były wydeptane ścieżki i ciągnęli taką szkutę, po prostu burłaczyli tą szkutę. I do tego było potrzebne 16, 18, 20 paru pisaków, którzy z jednej strony pilnowali tego rejsu, a z drugiej strony wyładowywali i pakowali z powrotem towar, bo potęga miast się rodziła w ten sposób, że mieli na przykład miasto miało prawo składu, to znaczy jeżeli ktoś płynął rzeką, to musiał towar w tym mieście wypakować, zahandlować i spakować z powrotem i płynąć dopiero dalej. Posłuchajmy muzyki, bo to jest... Zaśpiewamy razem, tak? Zaśpiewajmy razem. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie w miastu mi.